Geraint Hardy, Maggie Dodd, Rhi Morgan a Dan Glyn oedd yn y stiwdio Dydd Sul. A'r band yn chwarae'n fyw oedd Masters in France. Dyma bigion o'r rhaglen. O'na rhyw chwerthin rhyfedd iawn yn mynd o gwmpas y stiwdio fyd. Gan I bod I ddiwrnod cenedlaethol chwerthin, oedd Tudur yn trio gwneud ni chwerthin. Reit gwawr, ti eisiau gweld joc? Ydw, pam lai? Be ydi enw'r gacan galeta yn y byd? Sama. Mike Tyson. Ooo. Hwna mor wael, dwi ddim yn chwerthin. O'na gyffron y stiwdio Dydd Sul achos oedd Rhi Morgan wedi dod ar teclyn diweddara fo hi, yr iPad. Waw. Sa'n siŵr bod chi wedi clywed am hwn. Mae pawb wedi bod yn siarad amdano fe. Dim llai, na'r iPad. Yr Apple iPad, mae fe. Mae lot o ffos wedi bod yn beth i'r iPad nawr, ond gweithio, beth yn union mae fe'n gallu wneud? Wel, un o'r pethau, bydd y pawb yn gweud taw iPhone a iPod Touch mawr yw fe, ond un peth sy'n wahanol yw'r iBooks yn sef, ti'n lawrlwythio llyfrau darllen nhw on the go. So maen nhw'n deliver gall bach di. O, mae fe'n edrych yn hyfryd. Silffoedd bach di, a dewis un, a wedyn ti'n flicio trwyddo. A mae'r touchscreen yn wych yna fe, dwi'n cymaru dim byd arall. Ond dwi ddim yn defnyddio e-ink, so mae'n lan I ti os yn well ydy hwnna neu well ydy hwn. Ond mae hwnna'n beth newydd. A wedyn, ti hefyd mae apps arbennig ar gyfer yr iPad. So ti yn gallu defnyddio apps yr iPhone, ond mae apps ar gyfer yr iPad sy'n benodol ar gyfer yr teclyn yma. Felly ar gyfer y sgrin mwy o seis, ie? Yn union. Gret, wyt ti'n gallu mynd ar YouTube a gweplen fe? Ti'n gallu mynd ar YouTube, mae Wi-Fi ar hwn, ar hyn o byd, gallwn ni'r un hyn o America. Ti'n gallu cael un Wi-Fi neu 3G, so ni'n gallu cael hwn ar hwn. So ti'n gallu ddim efo ffôn pryd eith y mas, gobeithio, yn hwyr yn y mis mai. So ti'n gwneud lot o bethau, a fi'n dwlu yn fe. Mae un o'r pethau sydd ti'n meddwl, pam bydden ni moyn just iPod mawr o fe, ond wedyn ti'n cael ei ti'n meddwl, beth oedd y mywyd I? Heb yr iPad. Beth o'n i'n neud? So, I fod yn gweud, ti'n mynd I gael iPod, a mae'n fod fel netbook. Mae ti'r un pris o netbook, so ti'n defnyddio fe. Pethau ti wedi sgwennu arno fe, ti wedi tynnu lluniau arno fe, unrhyw beth fel that. Gret. Wel, faint yw I brisau nawr te? Wel, fel ni'n gweud, dwi ddim mas fan hyn eto, ond os newn ni newid y dollars, mynd I bunnoedd, mae ti efo 300 a hanner. Eitha lot, ond falle bod e werth fe. A sawl seren? Wel, lle ddim rhoi 5 allan o 5 dyn fe. O, siom. Nes bod camera arno fe. Yn union, fel ni moyn camera. Ond mae'n un cyntaf mynd I wneud, so byddwn ni'n rhoi 4 iddyn nhw. Mae Tudur, Gwawr a Lenny yn cael dipyn o sialensa am Uned5. Mi athyn nhw I go ep yn ôl gella'n ddiweddar, a dyma sut wyl gafon nhw. Mae Tudur yn mynd I ennill nath e ddim dal mlaen ar y rhan gyntaf. Ffwr ni? Mae Tudur wedi gweud bod e ofn uchder. Twyll a chelwydd. O, aw! Lwser! Mae fe mynd I gael ofn fan hyn. Os yw e ofn uchder, mae'r fantes mwyaf allwch chi gael yn neud y cwrs yma yw coesau hir. Sgwara neud yn modd I just peidio sbio hawr. 1, 2, 3. Ie, Tudur! Tudur, jyst angen yn diwedd eto. Reit te, felly dyna ni, tri o'ch chi. Ia. Bryn oedd yn marcio chi, Bryn o'ch fforddwr. Ia. Dwi'n reit ffyddiog oedd e ddim yn ddwytha oherwydd o Lenny'n warthus, ella dod yn mynd drosodd o fanna, ond doedd I ddim yn dda iawn. Sori, Lenny. Fe nath I gymryd I hamser. Ie, un peth na'i weid yw, pryd nes I wneud yr nai tarzanaidd, o'n I yn sefyll ar y top am tua 10 munud. Mwy. Yn mynd fel hyn, sa'n gallu neud e. Sa'n gallu Oce, wel, ar ôl Bryn. Yn drydydd? Wel, na, Gwawr a Tudur yn dda iawn, 9 mas o 10. To'n ydych chi dda iawn. Ond achos bod Lenny yn fwy ofnus na'r lleill, a di cymryd gymaint o amser, mae'n heiddi 10 mas o 10. Da ni'n gweld Dan Glyn ar ei ben ôl reit aml yn chwilio am glipia ar y we. Ond mi oedd ar ei draed Dydd Sul ag yn dawnsio. Ie, fi'n gallu tynnu fe nawr fel hyn.
Na ni, gret. Gafodd Rhydian dipyn o hwyl yn rhoi colir ar tudur dy Sul. Ia, tudur. Os ych chi angen mynd mas a hynny ar frys a chitha heb golir, wel, pidwch poeni. Dyma sut mae'n neud colir ar frys. Da ni gyd yn gwybod bod tudur yn dipyn o olffiwr erbyn hyn. Ond be ddigwyddodd dy Sul, Tids? O, na! O, dechrau eitha da gan Geraint fanant. Mewn i... O, mae'n siarad ar y teiar! Na, dych ma, boys. Yey! Da iawn, Geraint y cael un mewn yn barod. Der ymlaen, Tudur. Be sy'n digwydd, Tudur? Watch it camera, Tudur. Celwydd wrthyn ni. Celwch chi'n enni fwy o beli. Dewch mlaen, boys. Byddwch chi'n enni well na hyn. O, beth sy'n bon i fi? Geraint, siw yn mynd. Sut mae'n mynd, Geraint? 30! Ma' na densiwn i deimlo fan hyn. O, na! Da iawn, Tudur. O, diar. Mae'r tensiwn yn O, mae'n tynnu yn ôl. Da iawn, Geraint. Pyn ar ei hôl fi. Gwych, 10 eilid ar ôl, boys. Ok, 10 eilid i fynd. Gwnewch chi 10 eilid mewn gyfri. Mas ar 4, 3, 2, 1, stopio! Twytho, Geraint. Fi wedi gorffen cyfri, Peli. Ydych chi'n teimlo dan bwysau nawr, boys? E fi'n hyderus iawn. Hyderus A Tudur fyd, ydwch Tudur yn gwybod bod wedi colli. Enillydd, wrth gwrs, yw Geraint Hardy. 60 yn erbyn 10. Mwynhau, mwyn reidar. Llong barchiadau mawr i ti. Wel, dyna chi wedi gweld clipiau o raglen Mae yr Ail. Da chi wedi bod yn gwylio Uchafbwyntiau Uned 5.